Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, kretenenđe. Dali ka slažin tumen mancar ili na, dikhen o video dži ko krajo. Hem ćeren subscribe, hem spodelisaren. Avilo nesavo vakti, phralalen, amen poviše manga okova so naj realno, nego li kava so si realno. Hem kava so si realno, niti beša. Ama kogod te vaćarol le, dali me, dali hodža, dali direktori, dali advokati, dali obično manuš, ni beša te rešisara o problemi, nego, okej. Najgova ni desisajlo mange, okolese desisajlo. Ama kala e nerealno buća, ego te uživisara. So manga kaj te phenav. Ako šle pe duj džene. E akana, so ćerol o buro? Phavarol kala, jekh katar ola socijalno mreže, TikTok, Messenger ili kaj džan. Hem dol vika. Ćeren partaže, ćeren partaže. Ko međuvreme pozala čhol po jekh kapka benzini, či te šaj čhidol poviše publika. I okova selam alejkum, o phral, alejkum selam, o phral, selam alejkum, o phral, alejkum selam. So ćerdilo bre, te naj khanči so ćerdilo. Na, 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 selam alejkum, a ka šunen akana, a tu? Ako šol nona, e babo, e familija, sa ako šol krejt. Kana čhidol već 400, 500 džene, ano TikTok, kala socijalno mreže, počmisarol la. Počmisarol la, ako šol pe lesa, pretisarol lese, hem dikhol tele, aha, 700, 800, 900, 2000 džene. Dobre, super, odlično, bate, 2000 džene. Okova ma čar mo phral, so si, ko si, gova, i ov vađi lesa dol ano maripe. Nerealno. Kava si nerealno. Okova okotar pišisarol lese, de ma i kamera, de ma i kamera, mo phral, 100 drom pišisarem tuke, de ma i kamera, ka hav o telefoni. Kava na deka ni dikhol. Dikhol, ama mangol te resel dži kare 3-4 milje džene. Hem ako šol, normalno, kole vaćarol piri istorija, sar sa, so sa, kobajagi, hem terisarol la. Ako šol čhaven, ma te izrazisara, ama dži ke džuvden mulen. A okova rodol de ma i kamera, te dol ani kamera. Po te san buro be phrala musliman. Te san murš, ma rode i kamera. Le krajo kase ćerol lafi. Džane kasa ćerol lafi, o čemu priča, ko si gova leso protivniko. Ako džanglan kaj bešol, ma rode kamera, phabari drama, dža završisar lesi bući, phardar le ili merdar le ili čhin le, na kamera, akana tu ani kamera ka mare tu lesa. Ej, de ma i kamera, vov akana ka marol pe preku TikTok okolesa, vov ka završisarol e buća. Naučna fantastika. Realno si, phralalen. Dobro, amen kava o nerealno manga amenge, 3-4 milje džene. Abe, posle gova, posle gova. Me čhave te meren. Dikhlan li so ćerdem lese. 3000, 4000 džene sa saman ko TikTok. Koljo. Okova koja strana palem? Aver problemi si le. Mukhlja li romni. He. Ama vov sa i akana vaćarol sar sa, so sa, so ćerda, so ni ćerda. Lengo intimno životo, lengo intimno kova te sa. Prc, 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 prc. Čao murš san be, phrala tu. Ama dobro, mislim, najrealno, ama manga amenge gasave buća, hem si amen po 3, 4, 5 milje, 6 milje gledačora. Nekako dželjam amen i romani populacija kale TikTokencar, kolencar. O realno. Ama ni manga o realno. Akana ka ćera lafi taro realno, dali ka dikhen amen duj džene, pandž džene, hajde 20 džene. Ama čačimase. Realno, duj phralja, rođeno phralja, marde pe. Sose marde pe? Pa kava jekh phral lija lestar dvorno mesto, ili lija lestar than te ćerol jekh soba, ili vazdija zido učharda o džami leso, pa kava phenda lese ma, kava va, pa kava nišunda, pa kava si realno em čačimase. Kava katar, kava katar pe čhavencar, pe romencar, vazdie lopate, vazdie šipke, vazdie bejzbol palke, mudarde pe marindoj. Čače, realno. Policija našti hula odalen. Ama so džabe. Marde pe, marde pe, phralja i ka smirinen pe. Ej, akana so. Ajde. Em plus džane so, kana pučle kale, dobro, mo phral, na lela džo če phralesa te mare tu bašo than, me čhave te meren, dik. Mange nane thaneske, me nane te lav le ko grobo manca, ama injati khugja ma. Injati. Okoja pale mi romni leski. So e romni leski, či romni si pola či bate, pa voj samo goja džučarda. Tu akana ni čere če phralesa lafi. E bora, ni čeren maškar peste lafi, tumare čhave. On si phralja, kako nenđe, on si phralja. I von da ni čeren lafi. E kava si realno, ama amen ni interesila amen, amen poviše interesila amen okova okolesar, sa lele romni, ama našla i romni ke leso komšija sose, ni džanav so, dikhlja nešto pokovate, ekstravagantno ke leste, i amenge si gova, ja, naučna fantastika, ama manga amenge gasave buča. Te priznisara amenge. Mang, but, ao, te si potrebno, ka zakasnisara ani buči, da naj te ha manro, da večera, da čute, 10 minuta račaroli večera, aš samo te dikhavo live, so ka vačarol kava, ni džanav sar si leso alav, ama šuna amenge. Akana te čera lafi, isto situacija, akana čute manro te kova, te hal pe manro sinja, čute te kova, abe, dikh akana mo phral, vačaran sa o, ake, ajde te phena hodža, najšukar, anen i dženezava ki džamija, duj džene naren i dženezava, taro gova džemati, štar džene klanjisaren i dženezava, taro gova džemati, a 40 džene, kala so ande i dženezava, avral bešen. Hajde mori, čhiđan li odova hajbe. Šunova, ma najinteresno, realno ma najinteresno. Pointeresno si, na primer, ono džane kana vazdija krediti okova, prva stanica, sportske li ko gola. Gola, te marol pe strujasa. Gola si bate, o, fino, i objasnisarola kana sar lija e pare, sar dijan o krediti, sar odobrisarde lese kana dija andre, prva ruka, vtora ruka, treta ruka, već ko štarto vas, vazdija i suma na upre, a koljo dobre, mo phral, ma te khela mange me, so e moje, moje, lija pe dželotar, pa posle častisarda, phangle i kafena okori, kazda, sa so pijena me kovati. Me častisar. E, jekh sato ka šunen ma me sar lijem krediti em dobisardem. Ama kala nerealno, to jest realno so si phraljalen, vazdija krediti, dželo ki kala sportsko pusto te načhon em kala kazinora, zijanda, zijanda, salo nula. Nula, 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 cuculiga. Hem realno si, ama naj amenge interesno. Avilo čhere, marda pe deja, marda pe dade. Akušla pe romnjasa, i romni lija e čharen dželitar pese. Ide o dad ki ulica, vov borči dži kate, trutiri saro. E kava si realno, ma naj amenge interesno. Sar god te čerdol, dali realno ili nerealno, amenge e Romenge sar nacija, ačhola amenge, but si amenge krivo, eke na kao posledno vreme, but len amen ki hajgara e Romen. But čhelen pe se amencar, čeren amencar diskriminacija i tako dalje, i tako dalje. Ama džan so problemi. Kova si, hajde te phena, realno. Ama najrealno amendar, to jest nerealno, so amen dikhaja e buča, to jest i krivica sako, ko gadžo, ko čhibano, ko khoraj, ko Amerikanco, ko Germanco, ko Britanco, ko Belgijanco, nikako te dikha i krivica ke amende. No, no, no. Hem nikako te setisara amen, hem kalesa ka završisarav, Allahi sar phenol ko Kurani, sa dodeka jekh narodo ni promenisarol korkori piri situacija, me naj te smenisarav lesi situacija. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hem te manglen čeren subscribe, phralalen, realno. Te čerol tumenge pointeresno, a te na, pa ma čeren subscribe. Taro aver taro snimil pe jekh nevo islamsko kratko poučno, ajde, filmi, kratko. Naš, mada naj film, ama ajde te phena filmi. Mandar, selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.